Peperangan Badar bila dilihat daripada kekuatan antara dua kelompok, memanglah tidak sebanding 313 orang dengan jumlah tentera lengkap dengan persenjataan mencecah hampir 1000 orang. 313 orang pun juga dengan keterbatasan persenjataan, pedangnya dan juga persenjataan yang lain, baju besinya pun juga kuda yang ditungganginya serba terbatas. Akan tetapi oleh kerana dalam berperang itu yang menjadi strategi paling utama dalam berperang adalah mempersiapkan persiapan mengikut kemampuan daripada pihak kaum muslimin dan bergantung dan berharap kepada kekuatan yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala untuk menganugerahkan kemenangan dan kejayaan kepada kaum muslimin dengan keterbatasan kekuatan dan persediaan yang ada pada kaum muslimin, agar supaya di dalam berperang tidaklah bergantung kepada kekuatan yang ada pada kaum muslimin, melebihi daripada ketergantungan kepada harapan bantuan, kemenangan dan kekuatan dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam sejarah Islam terbukti beberapa peperangan di mana kaum muslimin ketika bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menunggu kemenangan diberikan kemenangan, dan ketika mereka bergantung kepada kekuatan mereka sendiri dihukum kalah pada peperangan tersebut, yaitu peperangan Hunain. Ketika kaum muslimin merasa gah dengan kekuatannya, a'jabatkum kathratukum, kamu sudah merasa ta'ajub, gah dengan kekuatan kamu sendiri, maka kamu kalah. Di saat seseorang bergantung kepada dirinya, Allah akan serahkan dia kepada dirinya. Dan di saat ia bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala, wa may yatawallallaha, siapa orang yang menyerahkan menjadikan Allah sebagai wali, maka Allah akan menolongnya. Oleh sebab yang demikian, dalam peperangan itu yang menjadi syiar kepada mereka adalah doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda berdoa dalam peperangan tersebut sehingga datanglah kabar gembira daripada Allah Subhanahu wa taala, wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adillah. Allah telah tolong kamu dalam peperangan Badar. Waktu itu kamu dalam keadaan lemah, lemah persenjataan, lemah strategi, lemah persiapan, lemah binatang tunggangannya, lemah segala-galanya. Wa antum adillah, tapi ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian, kemenangan bukanlah bergantung kepada kekuatan yang kita ada, tapi kemenangan bergantung pada persiapan yang kita mampu untuk mempersiapkan, dan juga datangnya pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Selesai daripada doa itu, Nabi keluar daripada kemah. Kata baginda Rasulullah SAW mengatakan kepada para sahabat setelah awalnya risau, kata baginda Rasulullah, terimalah kabar gembira. Sesungguhnya Allah menjanjikan kepada aku dua perkara. Imma kita berjaya dapat mendapatkan harta yang kita boleh rampas daripada kafilah, atau kita meraih kemenangan. Dalam peperangan itu pun juga, dalam apapun juga, kaum muslimin menang. Kalaupun gugur, syahid. Kalaupun menang pun juga, ianya adalah satu pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala bagi undang-undang Islam, pemahaman terhadap konsep jihad. Apapun keadaan yang dialami oleh kaum muslimin, kedua-duanya adalah membawa kebaikan. Imma syahadah, imma syahid. Yang itu adalah merupakan impian kepada setiap orang beriman, atau mendapatkan kemenangan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu pun juga menjadi harapan kepada mereka. Dengan demikian, kaum muslimin memiliki keyakinan yang kuat ketika berhadapan dengan jihad. Ini aspek yang kedua. Kata baginda Rasulullah SAW sambil pegang tongkatnya, ini di tempat ini fulan akan mati, di sini fulan akan mati. Bagi tahu, disebutkan namanya satu-satu. Di sini Umayyah bin Khalaf, di sini
Abu Jahal, tunjuk satu-satu dengan tongkatnya. Selesai perang, tak terlepas pun pada setiap tempat yang ditunjuk oleh Nabi dengan tongkatnya, di situ juga orang yang Nabi sebut namanya mati dalam peperangan tersebut. Quwwatul i'timad 'ala Allah, yakni ketergantungan yang mutlak kepada Allah Subhanahu wa taala.